Bapaknya Mang Iyus itu. Tuh. Mang Iyus itu bapaknya. Engkau ngeluh sama baik. Ya. Tá.